Halleluja. Heyrist þið mér? Hann öflugur, hann alveg. Takk, Jesús. Halleluja. Ég rosa þakklátt fyrir hann. Hann þvílíku klettur. Og mér langar bara að byrja því að segja ykkur, ég rosa þakklátt fyrir uppörvuna sem ég fengið undanfarið. Ég bara, þið svo góð við mig, elsku vinir. Og fyrir hvatningu ykkar og elsku og yndisleika, ég bara á ekki til orð og ég brá þetta ekki skilið. Og jú, ég á þetta skilið. Við eigum þetta gott. Við eigum skilið að fá að heyra hrós, það nú bara þannig. Halleluja. Og drottin vill okkur bara það besta. En ég var að hlusta á predikunum daginn sem að svolítið snerti við mér og mér langaði, þú veist, það var ákveðin atrið sem að snerti við mér og ég ákvað að fara að grúska pínliti í efninu varðandi örninn. Þið vitið, þennan magnaða fugl. Og rosalega oft í ritningunni kemur eitthvað varðandi örninn. Biblían, þetta oft nota sem líkingu, þú veist, varðandi göngu okkur með guði. Og mér fannst þetta svolítið athyglisvert og hérna búin að vera svolítið að spá í þessu síðustu vikur. Og mér langar til að koma með ákveðna punkta sem að ég sá, varandi örninn. Og hérna, og við byrjum núna. Og við flettum upp á 5. Mósebók 32:9-11, að þá stendur því að hlutskipti drottins er líður hans Jakob, útlutu arfleð hans. Hann fann hann í eyðumerkur landi og í óbyggðum, innan öskrið á öröfunum. Hann vendaði hann. Hugði að honum, hann varðveitti hann sem sjáaldur auga síns, eins og örn sem vekur upp hreiður sitt og svífur yfir ungum sínum, svo útbreiddi hann vængi sína og tók hann upp og bar hann á flugfjöðrum sínum. Halleluja, takk Jesús. Þetta Móse að tala. Þarna Ísraelsmenn rétt við það að fara að stíga inn í Kanaansland. Móse kemur með kvæði til Ísraelsmanna og hann að útskýra fyrir þeim hvernig gangan með Guð og hann að brýna fyrir þeim að þetta að gera ákveðna hluti og hann að þetta lögmáli og svo framvegis og þeir myndu uppskýra samkvæmt því og hann notar þessa líkingu varðandi örn og hún rosalega oft notuð í orði Guðs, þetta með örninn, þetta magnaði fugl. Örninn með vængkaf upp á 220 cm, risastórt vænkaf. Örninn sér í myrkri. Hann sér marga kílómetra og örninn hann æxlast í loftinu, ekki á jörðu niðri. Þannig hann býr til líf í háloftunum, þið vitið. Og þetta svolítið athyglisvert. Hann til dæmis mjög langt frá því að vera kjúklingur. Örn ekki kjúklingur. Og Guð vill ekki að örninn samsami sig kjúklingum. Kjúklingar þeir sem á jörðu niðri og þeir eiga bara svolítið erfitt með bara að hefja sig upp á jörðinu bara yfir höfuð. Og þeir lifa hérna og yfirleitt búa bara í, þú veist, úrgangi sínum og ég veit ekki hverju. Það gerir örninn ekki. Það gerir örninn alls ekki. Hann flýgur. Hann fer á staði það sem að engi getur komist á. Hann gerir hluti sem aðrir fuglar geta ekki gert. Örninn alveg með þetta og örninn, hann næsir ekki maka bara af einhverjum fugl með fjaðrir, alls ekki. Örninn velur sem maka sem líka í háloftunum, sem líka að breiða út vængi sína, sem líka að verða eitthvað. Örninn velur sem maka sem aðrir örnir. Þú þarft að vera örn til að ná í örn. Má ég heyra með? Halleluja. Örninn fyrþangar það sem aðrir fuglar fara ekki. Og hann magnaði fugl. Hann magnaði fugl. Það af einstöku eðli arnarins kemur svolítið mikið fram hvernig þeir hlúað ungunum sínum. Það rosalega magnað. Það nú þannig að örninn, hann býr sér hreiður Langflestar tegundur af erni búa sér hreiður lengst uppi á fjallasillum. Eitthvað stöða rosalega hátt uppi. Og eins og ég sjáu þarna örninn og þarna hreiðrið. Þannig að þegar ungarnir klekkjast út, að þá sjá þeir ekkert nema háloftin. Þeir lengst
lengst uppi, langt frá öllu öðru. Halleluja. Og þarna þarna eru ungarnir og þarna örninn á fjallarsillum þannig að örninn strax þegar hann fæðist að þá hefur hann mjög háa hugmynd lífið. Hann ekki eins og aðri fuglar eiga það til að gera hreiður sitt á landi eða í trjám en hann fer lengst upp og hann oft á fjallarsillum þar sem að Og þið áttu að sjá myndirnar, ef við googlum mynda örnum, þá hann á fáralugum stöðum. Hann á bara í þvílíku, þú veist, hættulegu umhverfi að því virðist. Langt uppi. En vitið það að þegar örnin að búa til hreiðrið, að þá fer mamman, Arnar mamman, hún fer út allt. Hreiðrið í raunni spýtur og afurðir sem hún tekur frá hinum ýmsu stöðum. Hreiðrið raunni saga móðurinnar í hnotskurn. Og þið vitið það að ekki náttúrulega velja sér ekki hreiður. Við veljum okkur ekki fjölskyldur. Við bara fætt inn í ákveðu umhverfi og það bara þannig. Og fjölskylda hefur karakter og með ákveðna mynd sem að við stjórnum ekki. Og þannig það með örninn, Arna mamman fer út allt og hún tekur það sem hún lærir annars staðar og býr til hreiður úr því. Þannig að hreiðriði sem slíkt raunverulega bara saga móðurinnar. Það sagan það sem hún hefur gengið í gegnum, það hreiðrið. Og þetta svolítið magnað. Ég og mín fjölskylda og alla fjölskylda gæti ekki verið til dæmis ólíkari. Ég kem svona úr ítalskri fjölskyldu, það sem að við segjum hjart okkar umbúðalaust og stundum algjörlega óþökk annara og oft hannig. Og við svona þurfum að láta til okkar takk og ég veit ekki hvað og hvað og við látum bara hlutina vaða. Alla fjölskyldur ekki þannig. Alla fjölskyldur gríðalega kurteis. Og mér fannst satt að segja að þið manntaði eldmóð. Vantaði eitthvað í þessa fjölskyldu. Ég áttaði með því nokkrum árum setna að mér vantaði ró. Það var eitthvað að hjá mér. Það var sjokk fyrir mig. En Guð sýndi mér það þar. Þetta hefur mér hreiður að gera. Þetta hefur mér það hvernig við sama sett frá hverju kemuru. Halleluja. Það reynslur okkar, það reynslur foreldrar okkar sem byggir preðrið. Og það mjög magnað. Við veljum ekki hreiðrið, við erum verkt að það. Og það mikilvægt að því leitum til að við þurfum að skilja það að hreiðrið, það saga foreldrar okkar. Það umgjörðin. Má ég heyra amen? Halleluja. Og vinir, ég hvet ykkur. Kannið þið hreiðrin hjá fólki áður en við giftist þeim? Það mjög mikilvægt. Ég kynntist fjölskyldunars alla og ég sá að þar var úrvalsfólk á ferð og þau var bara bætt við líf mitt. Það alveg einstakt fólk eins og ég sá bara alla. En hreiðrið segir til hvað tilfinningamál eru fyrir þig. Hreiðrið segir hvernig þú tekur á fjármálum til að mynda. Hreiðrið segir til hvað verðmiða þú setur á góða vinnu. Hvað verðmiða þú setur á menntun. Hreiðrið segir til allt þetta. Hreiðrið mikilvægt. Það gríðalega mikilvægt. Þegar örninn gerir hreiðrið, þá gerir hann hreiðrið nánast vísindalega. Það ótrúlega fullkomið. Þetta til dæmis ekki vísindalega gert, eins og ég sjáið. Það rosalega vísindalegt. Allar greinarnar beinast út á við. Það til þess að verjast óvinnum sem allstaðar í kringum. Það gert með mjög skipulegum og ákveðnum hætti. Og þegar hún verpir eggjónum, þá hreiðrið algjörlega tilbúið. Og óvinirnir komast hvergi nærri og hún verpir eggjónum
Og það á þægilegum, öruggum stað upp í háloftunum. Það heimur ungana og hreiðrið. Það mamman og pappin, það vinirnir og það hreiðrið. En vitið það, við sjáum lífið á þessum tímapunkti í gegnum linsuna sem hreiðrið Skiljið hvað ég að segja. Og vinir, við höfum öll mismunandi hreiður. Við sjáum öll lífið frá mismunandi linsum. Það hefur með hreiður okkar að gera. Má ég heyra menn? En vitið það að hreiðrið sem var einu sinni ætlati blessunar getur orðið bölvun ef þú heldur þeirra þar inni, eingöngu. Það mikilvægt að þegar þú ert orðin full vaxin að þú stýr út úr hreiðrinu og gerir það sem að Guð hefur sett á hjarta eitt að gera. Halleluja, má ég heyra amen. Takk, Jesús. Vitið það? Það mjög margir því miður sem eru í hreiðrinu, fara út 9-5 og telja það sé að sleppa út úr hreiðrinu en fara alltaf aftur tilbaka og eru fastir í því sem að hreiðrið Það ekki vilji Guðs fyrir okkar líf. Við eigum að svífa, við eigum að fljúa, við eigum að gera meira, halleluja, við eigum að gera meira. Þetta hreiðrið. Þið var ætlað að byrja þarna, ekki enda hérna. Má ég heyra amen? Og nú, vinir, komin tími til þess að fólk fara upplifa vænkaf sitt og fara að fljúa. Það mikilvægt að við stígum fram og við lærum að fljúa. Halleluja, má ég heyra amen? Takk, Jesús. Það sem að Guð hefur notað til að næra þig á einum tímapunkti í þínu lífi, getur hann tekið frá þér. Og hann gerir það þegar hann að vekja upp hreiðrið þitt. Og vinir, það stundum óþægilegt þegar Guð að vekja upp hreiðrið. Og við skiljum ekki upp með niður hvað í gangi. En Guð að segja þér, færðu þig úr stað. Færðu þig úr stað. Farðu út úr hreiðrinu og farðu að gera það sem ég hef boðið þér. Halleluja. Og þá vinir, þá verðum við að vera búin að prófa vængina og við látum á það reyna hvort við getum ekki farið að svífa. Halleluja. Og vinir, við getum svifið. Halleluja. Takk, Jesús. Halleluja. Mér langar að fara aftur í þetta vers hérna, 11. Eins og örn sem vekur upp hreiður sitt og svífur yfir ungum sínum, svo útbreiddi hann vængi sína. Tók hann upp og bar hann á fuglfjöðrum sínum. Og það þetta með að vekja upp. Vekja upp hreiðrið. Og vitið það að þegar unga mamman tekur eftir að ungarnir eru orðnir nógu stórir, þá gerir hún svolítið sem athyglisvert, hún fer að vekja upp hreiðrið. Það sem að einu sinni, þessa trjágreinar sem að vísuðu út á við, sem höfðu með það að gera að verjast óvinnum, Hún fer að hræra í því, störring, eins og einhver kannast við hérna með ál okkar. Það mikið störring búin að eiga sér stað. Guð að hreyfa við þér. Og það sem að gerist það að trjágrennar sem vísuðu út, Arnar mamman tekur þær og þær fara að vísa inn og þær fara að poti þig og þær fara að íta þér úr þessu umhverfi sem úrt nú í. Hafið þið tekið eftir því að það sem einu sinni var blessun fyrir ykkur, eitthvað hlutskipti, eitthvað staða, hún var blessun fyrir ykkur mánu síðan, en allt í henni þetta ekki blessun lengur. Allt í henni drottin að taka það frá þér til þess að þú farir inn í eitthvað annað. Hvað það? Guð að vekja upp hreiður sitt. Hann að vekja upp hreiðrið sem að þú ert búin að hvíla í. Það er komið tími að þú breyðir út vængiðina og farir að fljúa, halleluja. Guð að hreyfa við og vekja upp hreiðrið þitt, halleluja. Takta móti því og láta hann ekki koma þér í þá kringumstæður þar sem að þú verður og þú neyðist. Eitthvað að hringi eitthvað? Hvað var ég að segja? Akkurat. Vinir, við erum allt of mikið þannig og ég veit að ég þannig og ég tala frá algjörri reynslu.
Ég þarf oft að láta Guð stinga svo voðalega vont í mig til þess að ég fara að færa mig úr stað. Það ekki Guðs vilji fyrir okkur. Hann setur okkur í aðstæður þannig að við getum lært sjálf að fljúga. En ef þú gerir það ekki, vinur, þá kemur hann. Og hann fer að poti þig, og hann fer að poti þig, og hann fer að poti þig. Mamman fer að poti þig. Það ekki út af því að hann vilji þér illt. Alls ekki. Hann veit að það búa í þér svo miklu, miklu meiri möguleikar. Það búa í þér möguleikar, halleluja. Það býr í þér svo miklu, miklu meira heldur en það að þú setjir allir líf í hreðrinu. Halleluja. Og vinir, það komið tími. Fyrir þessa kirkju að fara að stíga úr hreiðri sínu, að fara að lyfta upp vængjum sínum, að fara að fljúga og virkilega upplifa það sem að Guð hefur kallað okkur til, má ég heyra með henn. Halleluja, hverjir eru með mér? Halleluja, hverjir eru með mér? Halleluja, takk Jesús. Halleluja, halleluja. Ertu hugsanlega orðin of stór fyrir eitthvað svo smátt sem að líf þitt Gætur verið í þeim kringumstæðum? Guð að poti í þig? Hvað hefur hann sett í hreiðrið þitt? Af hverju hefur hann sett þetta í hreiðrið þitt? Getur verið að hann vilja að þú færið úr stað? Getur verið að það sé meira? Já, það svo miklu, miklu meira. Og mér finnst svo átangalegt að sjá það að það fólk sem eru með allar þessa hæfileika, allar þessa getu, allt þetta sem býr innan með okkur. En við erum endalaust í hreiðrun okkar. Við erum í einhverju sem kunnulegu. Og vinir, við eigum ekki endilega, og mamma, ég meini ekki illa, að höndla fjármál eins og mamma höndlar fjármál. Við eigum ekki að tala því kallmenn. Ef að pappi ykkar hefur farið illa með kvenfólk, þá við ekki að feta í hans fótspor. Farði út úr hreiðrinu. Halleluja. Og mér langar til að segja, Guð að gera nákvæmlega þetta. Hann að breyta okkur. Hann að fá okkur til að hugsa út fyrir hreiðrið. Við erum með vængina. Þeir eru alveg bara út allt. Komin yfir hreiðrið. En við hreyfum okkur ekki samt. Guð mun ekki sætta sig við það og hann mun koma þér í þar aðstæður. Hann mun poti þig. Þanga til þú ferð út úr hreiðrinu. Halleluja. Og ég hvet ykkur. Í staðið fyrir að láta Guð pota og pota og pota, förum sjálfviljug úr hreiðrinu. Halleluja. Því að það blessun að fara úr hreiðrinu. Það sem eitt sinn nærði þig, það hættir að næra þig. Guð tekur það burtu frá þér. Halleluja. Leifðu honum að taka það burt. Fyrir að Korinthubréfi 11:31. Ef við dæmdum sjálf oss, yrði við ekki dæmdir. Halleluja. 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 Takk, Jesús. Við þekkjum reynslu Jóps. Jóp, einmitt, vísaði í þessa varandi örninn. Skulum lesa það hérna. Jópsbók 29:18. Þá hugsaði ég í hreiðri mínu mun ég gefa upp andan og lifa langa ævi eins og fönixfuglinn. En vitið það? Jóp fór í gegnum reynslu þar sem að Guð tók allt frá honum. Hann tók allt frá honum. Og hvað var það? Af hverju var það? Af hverju setti Guð hann að Jóp í gegnum þessa kringumstæður? Jú, til þess að færa nú stað. Til þess að hann yrði á þeim stað þannig að hann geti tekið við tvöföldum blessunum frá Guði. Halleluja. Og hann gerir ekkit í lífiðinu. Hann fer ekki að pota og hann ekki með svoleiðis nema að hann hafi áætlun fyrir eitthvað betra. Halleluja. Hann tekur aldrei frá þér nema til þess að gefa þér eitthvað annað í staðinn. Halleluja. Tökum við þessu sem að drottinn að gefa okkur í staðinn. Má ég heyra amen. Halleluja. Og vitið það, Jesú talaði þetta sjálfur. Hann sagði, mannssonurinn hefur hvergi höfði sína halla. Matteus og Guðspjall 8:20. Jesú sagði við hann, refar eiga greni og fuglar himins hreiður, en mannssonurinn á hvergi höfði sína halla. Halleluja. Við erum eins. Við erum að fylgja í fótspor frelsarans. Halleluja. Ef að drottinn hefur ekki geta verið í hreiðri sínu, þá getur þú það ekki heldur. Og það sem merkilegt, vinir, margir þora ekki að taka skrefið. En vitið það?
Það störring eiga sér stað. Það vöknun eiga sér stað. Og ég finn það hjá svo mörgum sem bara, ég get ekki orðið sofið. Guð bara að koma með eitthvað inn í líf mitt og þú veist, það eitthvað svo magnað framundan og vitið það, það magnað framundan. Halleluja, það opinberun að eiga sér stað. Það pot í nestið. Það sem að einu sinni dugði þér, dugar þér ekki lengur. Halleluja, þú ert vaxin upp úr aðstæðinum. Þú ert vaxin upp úr hreiðrinu. Halleluja, stíðu út úr hreiðrinu. Prufaðu að fljúa. Og mér langar líka að segja ykkur, ykkur minn sjálfsagt mistakast þegar byrjað. Halleluja. En haldið þið samt áfram. Vitið þið hvað gerist þegar ungin loksins álpast út úr hreiðrinu og hrapar hann og reynir að blaka út vængjunum? Í flestum tilvikum þá klúrast það. Og rétt á hann að hrapar í átt að dauða sínum, ekkert að hræða ykkur, stökkvið samt, þá kemur Arna mamman og grípur hann. Og fer með hann aftur upp. Og hann reynir aftur og hann byrjar að blaka vængjum sínum og Arna mamman aftur kemur og grípur hann. Og hann reynir aftur og aftur en svo byrjar hann og lærir hann hvernig hann á að fljúa. Og hann fer að fljúa á staði sem hann hefur aldrei séð áður. Hann fer að gera hluti sem hann hefur aldrei geta gert áður. En vinir, það gerist ekki nema hann taki skrefið. Halleluja. Og vinir, drottinn búin að setja rosalega mikla fyrna í hreiðrið hjá okkur mörgum. Guð að segja við þig, það sem að þú sættir þig við hér ekki nóg. Þú átt að fara lengra. Þú átt að fara lengra. Halleluja. Halleluja. Og ég veit að með mitt líf, Guð hefur sett mig í alveg rosalega svona aðstæður þar sem að ég hef fundið bara að herðu, ok, ég bara verð að stökkva. Ég verð bara að stinga mig til sunds. Og þannig vil ég vera. Ég vil vera fugl sem að flýg og treysti á að drottinn grípi mig og ég læri að fara að fljúa. Halleluja. Og það sem að meira ég hef tekið eftir að þegar ég hef stokkið svona fram af sillunni í átt að dauða mínum, Og ég hef alveg upplega bara, drottin ég geti þetta ekki, ég að fara að deyja. Þá á ég erfitt með að samsam með fólki sem að vill bara vera í hreiðrinu. Ég á erfitt með sem með umgangast hreiðursfólk. Ég hef þörf fyrir að umgangast aðra erni sem að svífa, sem að gera og sem að geta. Halleluja. Og ekki út af því ég svo klár og geta allt og svona langt í frá. Það bara út af því að það kemur á hver element með því. Þú finnur hvernig drottin heldur þér uppi. Hvernig þú getur gert alla hluti fyrir hans hjálp sem þig styrka gjörir. Halleluja. Halleluja. Og þú mynd ekki deyja. Þú mynd koma þér á óvart. Halleluja. Takk Jesús. Halleluja. Ég sé þetta alveg fyrir mér. Ég sé hérna einhvern risafugl sem heldur hann sé ennþá ungi og vængirnir bara eru allstæri nefir og hann bara einhver leti kasti og hann bara neitar að hreyfa sig. Ef að þú ert hann í dag og Guð að poti þig, þá skora ég þig á hólm. Nei, ekki á sko hólm. Skora á þig. Þú mér geta að fara í svoleiðis í svo kikki. Takk, Jesús. Þá skora ég á þig, tjekka það á því, pröfa þig að lyfta upp vængiðinum, pröfa þig að fara að fljúa, halleluja. Ég vil að allir hér inni sé að gera hluti sem þau raunverulega geta ekki gert, halleluja. Það kraftur fólkin í því að treysta Guði og gera eitthvað sem langt fyrir utan þægindarammann, halleluja. Og nú tíminn, vinir. Nú tíminn, halleluja. Og ég finn það. Og ég hef fengið margar staðfestingar á því. Himinin opinn. Guð með þér. Hann mun hjálpa þér, halleluja. En taktu augun Guðs.
Leifðu unga mömmunni að pota í þig þannig þú farir úr hreiðrinu. Halleluja. Og ein ástæðan fyrir því að örninn gerir hreiður sitt á fjallsbrúninni einmitt til þess að þegar litli fuglinn álpast loksins út, þá getur hann ekki gert sér annar hreiður. Hann á bjargbrúninni fyrir. Halleluja. Þannig að ekki vera hálf komin út og fara að reyna að byggja upp annar hreiður. Halleluja. Treystu Guði. Og það fólkinni sem komið með aðra löppina út úr hreiðrinu. En þú þarft að stíga út í fulls. Þú þarft að læra að fljúga. Halleluja. Hversu margir vilja fljúga í dag? Halleluja. Í Jesu nafni. Takk Jesús. Halleluja. Takk Jesús. Já. Ég held ég bara að láti þarfið sitja. Nei, ég lakum mitt. Ég langar til að lesa í Filippibréfinu 3:14. Og þetta þurfum við að hafa hugfast þegar við förum út úr greininu og þegar við förum út úr hreiðrinu. Og mér langar bara til að hafa það alveg að ljósu. Ég svo þakklátt fyrir hreiður mitt. Foreldrar mínir gáfu mér bestu gjöf sem hugsa skeytur. Þau gáfu mér eitthvað til að byggja líf mitt á. Þau gáfu mér trúna á Jesu. Þau kynntu mér fyrir Jesu. Það var það besta sem að þau hafa geta gert fyrir mig. Þetta bara allra besta gjöf. En vinir, ég get ekki lifað í hreiðrinu mínu. Ég þarf að fara lengra en það. Ég ábyrg frammi fyrir Guði við að fljúga hátt. Ég ábyrg að vera ekki í hreiðrinu og sjá hlutina í gegnum þá linsu sem ég hef séð hingað til. Ég ábyrg til að stíga fram og sigra og læra að fljúga. Halleluja. Og ég vil segja við því sama. Þú kemur úr hreiðri, þú kemur úr aðstæðum sem eru þínar aðstæður. Notaðu það sem að þú getur frá þeim. Byttu Guð að leiðra þetta annað og stígðu út og sjáðu meira. Vinir, veröldin miklu, miklu stærri heldur en séð frá þínu sjónarhorni í hreiðrinu. Hún miklu, miklu, miklu stærri en það. Og Guð að koma okkur inn á þann stað að við sjáum lengra, að við sjáum eins og örninn, að við sjáum í myrkri, að við sjáum í erfiðum aðstæðum. Það sem að Guð hefur lausn, halleluja. Og þessi söfnur, hann verður þannig. Amen. Við munum fljúga, halleluja. Við ætlum að fljúga. Ekki út af því að við erum svo klár, það út af því að vindurinn fyrir neðan okkur, hann heldur okkur uppi. Halleluja. Drottinn heldur okkur uppi. Og í Jesu nafni við ætlum að fara á þann stað. Og hvað gerum við? En eitt gjör ég. Ég gleymi því sem að baki En ég seilist eftir því sem framöndan Og ég keppi þannig að markinu. Til velunum og himnum sem Guð hefur kallað oss til fyrir Kristi Jesu. Vinir, gleymum og seilumst. Halleluja. Sleppum og fljúum. Skrýðum út og látum vaða. Halleluja. Mæ heyra menn. Rísum að fætur. Takk, Jesús.